Inilah peserta terakhir pada malam hari ini, yaitu patrol dari Nurul Falah.